Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziyántu ARSO de Mog bagi miliyaré ARSA Arakan Rohingya Salvation Army re maribólla giyé hoddé yíanor mazé kessú gorónor fura detail hóbor loiyaré onorár muúntu aiccí. Endilla sairjon foijjonto ARSO r fuaindóre ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye dóijje hoddé yíanoré fúna zar. ARSA Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttu Twitter account or mazé endilla tuillé dé dahá zar. Mog bagi loiyaré oinno guruf ókkol loi milibólla buli miliyaré dase maribólla endilla bol zurar ARSA ttu sirif Allah be asé dé endilla hoiyaré dase Allaré cekayet ókkol gorédde asé fura Rohingya zatir muúntun. Tóile añára mozlum Rohingya zati iyé dase yíanor uore aiyí. ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye zettót Arakanor zobinor mazé endilla zalem Buddhist Mog bagiré faní hábar, tóile ARSO kiyólla Mog bagir fúañti cámil óiye Rohingya zatiré ocánti rakíbolla buli ARSO ibáttun mone hoódde yíanoré sáf gorí dahá zar. Noódde óite gile endilla ekka dase Twitter account or mazé no tulito, ar dase endilla gollot information añára no dito. Tóile ARSO ye dase endilla hálot kiyólla gorédde Bangladecór hókumotoré dase añáráttu yíanor zanaiyaré, Bangladecór pablikore zanaiyaré, tóile yíanor ekkán hálot horé hondilla gorí faredde, gorí zaibolla añáráttu mehénot horé gorá foribó. Bangladec refugee camp or mazé ARSO r guruf iíne dase Rohingya koumoré becá beci zulum ókkol goijjé, ARSA r namor mazé manúic faidé óile ítar maa baforé zulum goijjé, ítar gór báñgi félaiye, héndilla gorí becá beci hátta ókkol goijjé. Tóile ARSO hoóde híbaye keén mone hoódde, íba ekela zalem ókkol loi abar zorilo, yar age uggúa endilla zalem ókkol loi zoriyaré bagittú fiça uggúa hái bazi yó abar ARSO ye héndilla Mog bagir fail dóijje hoódde yíanor uore dase becá beci ohoman ókkol aiyér. Rohingya zatiye dase ARSO hoóde guruf ibáre hondilla gorí bade Rohingyar siyasot loiyaré dase onorá kessú discussion goríba buli acá gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.